Azul fell-awen a widak i ɣ-d-ittwalin, ansuf yes-wen ɣer tedwilin-agi umi nsemma Tudert-iw. Si tedwilin-agi nesla-d yakan, lakk ad nernu ad nsel i waṭas n yilmeẓyen akked tlemẓiyin i ɣ-d-iheddren ɣef tudert-nsen. S tidet, a gma Samir, ad s-nini azul fell-awen i wid i ɣ-d-ittwalin. Dɣa tikkelt-agi daɣen ad d-nawi cchadat nniḍen, tikkelt nniḍen ad nesqerdec lwaḥid aṭas n temɛayin akkagi i yeḍran deg yimdanen, uɣalen-d, anda uɣalen beddel tudert-nsen. Évidemment, tbeddel tudert-nsen s Yillu i d-iẓẓlen afus-is ar ɣur-sen. Ya, d Illu i yettbeddilen tudert n yimdanen, ḥaca netta kan i izemren ad d-ikkes imdanen si tesraft, seg wayen n diri, ad ten-id-yerr ar wayen yelhan. Ḥaca Illu kan i izemren ad ibeddel ayagi, ḥaca Illu kan i izemren ad ixdem aya. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen ilemẓi akkagi, isem-is Mustafa. Mustafa, akka tettaseḍ akka. Teḍsa-yi gma Samir, acu d-tenniḍ, tasraft-nni, tenniḍ-tt s teglizit. S teglizit i d-nniɣ. Nniɣ-tt-id tasraft i d-nniɣ. Akka, d Illu ad nkemmel ɣef Illu akken d-nniɣ, d Illu ad d-ittekksen imdanen seg wayen n diri, seg wayen i s-neqqar nekni s yimdanen, amdan-nni yezmir akk ad d-issufeɣ iman-is syenna. Maca Illu, neɣ Baba-tneɣ i yellan deg igenwan, netta yettak-d abrid anda i s-neqqar ur yezmir ara akk ad d-tafeḍ abrid. Yettak-d tifrat anda i s-neqqar ulac tifrat i tegnit-nni i s yella. Akken Mustafa yusa-d si tmurt imi qqaren la Croatie. La Croatie-agi-ni zik-nni tella tettiki d Yougoslavie. Asmi la Yougoslavie, teswiɛt-nni aṭas les problèmes i sɛan, aṭas n yigna i sɛan. Deg iseggasen n 90, deg iseggasen n 90. Tɛac yiwet n ṭṭrad tameqqrant gar les Serbes d les Croates. Ya, tella ṭṭrad meqqren i teswiɛt-nni. Lakk Mustafa yecfa-d i wayen-ik, lakk iwala aṭas n yimdanen i s-ittilin, imdanen i yellan si temdint-nni anda akken i yezdeɣ. Dɣa ma tebɣiḍ uqbel ad nkemmel akka ɣef Mustafa, xaṭer nekkni nessen ayen i yeḍran yid-s, mi ilaq ad t-id-nesɛeddi i wid i ɣ-d-ittwalin, i wakken ad t-walin, dɣa en même temps ad nkemmel ad ten-nesqerdec. Ya, ad t-id-nesɛeddi, ad t-nwali, akken kra ad d-nuɣal, i wakken kan nesqerdec. Nekk isem-iw Mustafa, kkiɣ-d si tmurt n la Croatie, u sɛiɣ 22 iseggasen di leɛmer-iw. Qerbeɣ mliḥ ar tmurt n l'Italie, u nekkni d agdud ur nesɛi ara les arrière-pensées, nettxemmim qbala, ayen nettxemmim ad t-id-nini, u ma nḥemmel lḥaǧa ad k-d-nini nḥemmel-itt, u ma nkerh-itt ad k-d-nini nkerh-itt. U ma thedreḍ-d ɣef wayen ifuḥen, ad k-d-nini tenniḍ-d ayen ifuḥen, u ma tenniḍ-d ayen n diri daɣen, ad k-d-nini ar wudem-ik tenniḍ-d ayen n diri. Yeɛni nekkni d agdud umi qqaren ouvert. U ayen yeɛnan lmakla, nḥemmel mliḥ ad nečč lḥut, neɣ ikesman n lebḥer. U nḥemmel mliḥ daɣen ad nečč aksum s la sauce-agi umi qqaren les barbecues. S kra n lmakla yellan ad tt-nečč, meɛna la base-nneɣ d lḥut. Am akken teẓram belli lḥut yeṣḥa mliḥ, daɣen ula d nekkni nebɣa ad neṣḥu. Asmi lliɣ ttɛiciɣ di tmurt-iw la Croatie, tudert-iw tella tewɛer, tewɛer mliḥ. Ayɣer? Axaṭer kkreɣ-d mačči am igerdan nniḍen. Asmi sɛiɣ 6 iseggasen, ffɣeɣ deg uxxam, neɣ rewleɣ deg uxxam. U imir-nni mi rewleɣ, yeɛni décidiɣ i wakken ad ɛiceɣ weḥd-i. Rewleɣ seg uxxam axaṭer tawacult-iw zgan sekren, zgan ttissiten ccrab. Yeɛni ur telli ara tchada lɛali di tudert-iw. U mi ara ruḥeɣ ɣer berra, medden qqaren-as atan mmi-s-nni usekran. Amek akken i d-nniɣ, asmi sɛiɣ 6 iseggasen di leɛmer-iw, rewleɣ seg uxxam. Uɣaleɣ ɛaceɣ 6 iseggasen nniḍen di berra, deg izenqan, deg iberdan. U di lweqt-nni mi ttɛiciɣ deg izenqan, ḥwaǧeɣ mliḥ lemɛawana. Ayɣer? Axaṭer ur sɛiɣ ara baba ɣur-i, ur sɛiɣ ara yemma ɣur-i, yeɛni d awḥid. Ameɛna yiwwas, lliɣ leḥḥuɣ di temdint, u kra lweqt kan akkenni armi walaɣ tarbaɛt tamasiḥit, skanayen-d lfilm n Lmasiḥ. Uɣaleɣ nniɣ-as, aya bɣiɣ ad waliɣ lfilm-agi ula d nekkini. U mi selkeɣ walaɣ lfilm-nni n Sidna Ɛisa, uɣaleɣ seqsayeɣ iman-iw, nniɣ-as, ayɣer ɛni yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ f fell-aneɣ. Axaṭer deg ixemmimen-iw, am akken teẓram, ma twalim lfilm, l'acteur-nni akk ad tḥemmleḍ, ur yettmettat ara. Ameɛna di lfilm-agi n Sidna Ɛisa, l'acteur-nni akk yettwassnen, yuɣal yemmut. Wayagi yennul-iyi s waṭas. Mačči kan axaṭer d lfilm n Sidna Ɛisa, ameɛna ayɣer d l'acteur-nni akk lɛali i yemmuten? Uɣaleɣ daɣen ttxemmimeɣ, qqareɣ-as ayɣer yeɛni lmaḥibba-ines tmeqqer s waṭas, ami yelḥeq yemmut fell-aneɣ? Ayɣer ara yemmet fell-aneɣ? U di lfilm-nni, am akken teẓram, Sidna Ɛisa siwa ayen yelhan i yexdem, siwa ayen yelhan i d-iwwi. Win akken yedderɣlen, yerra-yas-d allen-is, win akken yemmuten, yesker-it-id. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ, nniɣ-as argaz-agi siwa ayen lɛali i yexdem. Ula d nekkini ihi atan ad t-tebɛeɣ. U di lweqt-nni di tudert-iw nniɣ-as ad xedmeɣ akk lmeǧhud-iw akken ad leḥqeɣ ad uɣaleɣ am urgaz-agi, am Sidna Ɛisa. Ad uɣaleɣ ad sɛuɣ ul yelhan, ad ɛawneɣ wiyaḍ, am akken teẓram, yeɛni d lḥaǧa yessefraḥen s waṭas ma yella tzemreḍ ad tɛawneḍ wiyaḍ. Wakken kan islek lfilm-nni, nniɣ-as nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ d amasiḥi, bɣiɣ ad tebɛeɣ Ṛebbi, bɣiɣ ad tbeddel tudert-iw. U gar terbaɛt-nni i d-iseknen lfilm-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yella yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi iṛuḥ-d ar ɣur-i, yenna-yi-d, ma tebɣiḍ, tzemreḍ ad tedduḍ akid-nneɣ, ad tɛiceḍ di twacult-iw. U di lweqt-nni xemmeɣ, nniɣ-as, twalaḍ Ṛebbi-agi acḥal i meqqer. Yeɛni iceggeɛ-iyi-d lɛebd-agi, u lɛebd-agi yenna-yi-d, ṛwaḥ ad tedduḍ ad tɛiceḍ di twacult-iw. Ṛwaḥ i wakken ad k-ɛiwneɣ. Wayen i yi-yesswehmen s waṭas, yeɛni argaz-agi ur d-yenni ara ilaq-ak ad tuɣaleḍ d amasiḥi bac akken i as-tedduḍ yid-i. Xaṭi, yenna-yi-d ṛwaḥ kan ad tɛiceḍ di twacult-iw, i wakken ur tettɛiciḍ ara i berra, ur tettɛiciḍ ara di zznaqi. Wargaz-agi i d-yerḍen ɣer twacult-is, netta d amasiḥi, tawacult-is daɣen d tamasiḥit. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ, nniɣ-as ihi mi d-isidiɣ ad tebɛeɣ Lmasiḥ, ilha mliḥ i wakken ad dduɣ yid-s, akken ay yi-snernin di liman, i yi-snernin di tmusni n Sidi Ṛebbi. Umi ɛaceɣ akk d twacult-agi, walaɣ amek i ttɛicin, yeɛni yella lxilaf d ameqqran ɣef wiyaḍ. Amek tteddun akked Sidi Ṛebbi, amek ttɛicin wway-gar-asen, mxalafen s waṭas. Xas akkenni nniɣ-d ar tazwara, bɣiɣ ad uɣaleɣ am Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u iceggeɛ-iyi-d tawacult-nni ɣer ruḥeɣ ɛaceɣ yid-sen, u xas akkenni ay rnu mazal xedmeɣ timurṣaḍ di tudert-iw. Par exemple, tawacult-agi tamasiḥit ttɛiciɣ ar ɣur-sen, ameɛna tameddit, tikwal ad sen-d-kecmeɣ sekreɣ, neɣ xedmeɣ lḥaǧa ifuḥen. Ameɛna taswiɛt kan uɣaleɣ nniɣ-as, ilaq ad beddleɣ. Tudert-iw ilaq ad tbeddel. Imawlan-iw mmuten, amezwaru yemmuten d baba, u ciṭuḥ kan akka tetbeɛ-it yemma, temmut daɣen. Makken sliɣ yemmut baba, dinna i ttxemmimeɣ ɣef Lmasiḥ s tidet. Yeɛni leḥqen ixemmimen-iw wanda ttwalin ddunit d tameẓyant. Baba yemmut s l'alcool, d l'alcool i t-yenɣan. Ddunit-agi tettɛedday am waḍu. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ, yeɛni d acu zemreɣ ad xedmeɣ di tudert-iw. U di lweqt-nni ttxemmimeɣ, qqareɣ-as ma mmuteɣ aniwer ara ruḥeɣ. U nekkini bɣiɣ ma mmuteɣ ad ruḥeɣ ɣer lǧennet. U balak wway-gar-awen kunwi ass-agi yella wi s-iqqaren amek ad tili tudert-iw, ameɛna ilaq-awen ad testeqsim amek ara tɛiceḍ tudert-ik tura. Izmer di lweqt-agi ur tesɛiḍ ara xilla iṣurdiyen, ameɛna Ṛebbi ak-iqqar ilaq ara tesɛuḍ ṭumubil tameqqraḥant, waxxam d ameqqraḥan, neɣ tameṭṭut ilaq ad tili lɛali-tt. Ixas ssɛaya-agi akk txuṣṣ-ik, tzemreḍ ad tferḥeḍ di tudert-ik. Tzemreḍ ad tennaleḍ lehna di tudert-ik. Kemmel awal-ik, a gma Samir, mi thedreḍ ɣef Samir, illa d win iḥussen aṭas i ṭṭrad-agi-nni i yeḍran di tmurt-is, la Croatie. Iḥulfa-s aṭas i ṭṭrad, i ccwal, i umennuɣ. Ccwal d amennuɣ diri-t aṭas, a Karim, aṭas n wayen n diri i d-ittawi ar tmurt, aṭas n wayen n diri i d-ittawi ar yimdanen. Lakk imdanen i iɛeddan akka i ṭṭrad, yeshil ara. Aṭas n yimdanen i yesɛan akka, aṭas n igujilen i d-ittawi, aṭas n yimdanen wa truḥ-as tmeṭṭut-is, wa d arraw-is, wa tilawin uǧlent, uǧlent tlawin. mačči d ayen isehlen, l'économie rẓant, ad rẓen akk tadamsa n tmurt, tamurt, ḥaca ahuddu kan i d-yettawi. Ṭṭrad i yessufuɣ ar wayen ilhan, ṭṭrad d tahuddit kan i d-yettawi, yetthuddu, mačči d arfad i yerfed, neɣ d asali i yessalay imdanen. Akk wigi iɛeddan akkagi i ṭṭrad, aṭas n yimdanen i yesɛan akka des problèmes. D amdan i igan, yettḥemmil ad d-yessken iman-is, yettḥemmil ad iɣleb wayeḍ, axaṭer bac akken ad as-d-yaker ayen yesɛa, ur teẓriḍ acu n ssebba f ara ttnaɣen yimdanen ɣef wannect-agi, ṭṭrad-agi. I tura ṭṭrad-agi yettas-d d imdanen la, akken nekni, akken teẓriḍ, ul n umdan yeččur d ayen n diri. Amdan iman-is kan, yebɣa ad yesɛu kullec iman-is. Amdan égoïste i yella. Lakked diɣen twalaḍ zzux-nni. Zzux-nni i yellan deg wul n umdan. L'orgueil-nni kan i d nekk, yebɣa ad sbineɣ iman-iw. Amdan yesɛa-tt deg-s, yebɣa ad nkunṭruli. Ur nebɣi ara kan ad nkunṭruli tudert-nneɣ, maca nebɣa ad nkunṭruli tudert n wiyaḍ. Tura, ayen tagi, greɣ tamawt, aṭas n tmura i yesɛan l'esprit-agi de contrôle. Anda imdanen bɣan ad kunṭrulin wiyaḍ. Wa yettkunṭruli wa. Ihi, ayagi d ayen n diri, ayagi d ayen i d-yettasen. Daɣen yettekk-d s ddiyanat daɣen. Aṭas, aṭas, aṭas akkagi n ṭṭradat i d-yusan si ddiyanat. Am ṭṭrad-agi yeḍran gar la Croatie d la Serbie, yella ciṭuḥ akkagi deg-s f ddin, axaṭer yal yiwen yettḥewwis ad iddifundi, ad iḥareb ɣef ddin-is. Yezmer yella akka ciṭuḥ akka wagi, mais mačči ḥaca, c'est pas le seul facteur i yellan dinna. Lakk yella winnat, imdanen ttnaɣen ɣef l'identité-nsen, imdanen. Yeqqel c'est un problème politique diɣen. Lakk ticki twaliḍ amdan yeččur wayen n diri deg wul-is. Ɣef wayagi i neḥwaǧ Illu, i neḥwaǧ Rebbi, i neḥwaǧ win ara ɣ-yessizedgen ad yekkes akk ayen n diri i yellan deg wulawen-nneɣ. Diɣen Mustafa iwala akk annect-nni, ṭṭrad-nni, iwala akk ayen iɛeddan. Mustafa, twaliḍ, iɛac-d aṭas n teswiɛin iweɛren, axaṭer ɣef 6 snin di leɛmer-is, 6 iseggasen i d-yeffeɣ ɣer ubrid, yeffeɣ-d ɣer ubrid, iɛac tiswiɛin iweɛren aṭas, akked wid yettdrugin, wid ixeddmen, ttakren, xeddmen aṭas n lecɣal i kan diri, ttruḥun ar imukan anda siwa ayen n diri i yellan daɣen. Ya, mačči d ayen isehlen ad idir umdan tudert akken, ad idir tudert deg ubrid. Yuɛer aṭas, d ayen yuɛren aṭas. Mi diɣen Mustafa, asmi kan i yesɛa 6 iseggasen si leɛmer-is, yeffeɣ-d irwel-d deg uxxam. Ilaq umdan ad iẓer ayɣer i d-yerwel deg uxxam. Ayagi-nni, ce n'est pas normal agrud ad d-yerwel deg uxxam, ad iruḥ ad idir deg ubrid. Acku imawlan-is i bedden ara ɣur-s. Imawlan-is llan d iɣassamen, c'est des alcooliques, d isekranen. Ttessen aṭas. Ttessen aṭas. Mi ẓriḍ l'Europe de l'Est-ina, imdanen ttessen vodka, ttessen aṭas i ttessen. Lakk ur ttessen ara i wakken kan ad qeṣṣren kan ciṭuḥ, ur ttessen ara i la santé-nsen kan, ttessen i wakken ad sekren. Ḥala ma ffɣen ubrid. Ubrid, voilà. Ya, akken qqaren nekni s Leqbayel, ad teswa ḥaca ma qqaren-as i uɣyul seg. Ttessen ḥaca ma qqaren-as i uɣyul seg. Safi, dagi i yeḍran deg gma-tneɣ Mustafa meskin, yettɣiḍ axaṭer iɛac tiswiɛin iweɛren ɣef 6 iseggasen, mačči d ayen isehlen, ad twaliḍ igerdan ɣef 6 snin, keččmen ar lakul, keččmen ttruḥun ad ɣren, ttruḥun, imawlan-nsen ttɛassan-ten, ttilin-asen di lmendad i wakken ad ɣren, i wakken ad ilin akken yelha di tfekka-nsen deg wayen ttɛicin. Meɛna Mustafa, Mustafa, d ayen i t-id-iṣaḥen. Mustafa, ilaq ara akka ugrud ad d-yaf iman-is deg ubrid, cka d-yaf akka ugrud iman-is deg ubrid, dinna i yettruḥ, yetteffeɣ i ubrid. Dinna, cka yella umdan deg ubrid, ayen i yellan deg ubrid, yedda. Ma yufa-d imdanen sekren, ad isker yid-sen. Ma yufa-d imdanen ttkeyyifen ẓẓeṭla, la drogue, ad ikeyyef yid-sen. Lakk yuder, anwi d imdukal-is, d isekranen, d idrugiyen, d imdanen i yellan deg ubrid, am netta. Lakk imdanen-nni ruḥen akk deg-sent. Lakk tani, ma tegreḍ tamawt, akk imdanen-agi i izedɣen akka deg ubrid, la plupart deg-sen sɛan ayen, sɛan, amek s-qqaren, sɛan igna, sɛan des problèmes. Généralement, c'est des problèmes psychologiques i sɛan. Diɣen agrud, ad cka yella akken deg ubrid, agrud yuklal ad iruḥ ar uɣerbaz, yuklal win ara t-iḥemmlen, yuklal win ara t-id-isekkren seg ubrid yelhan, ad s-iselmed tidet. Lakk agrud diɣen yuklal ad izhu. Xaṭer ilaq ara umdan, cekna yella ugrud, tella l'étape-agi, ilaq ad tt-yidir. Ilaq ad tt-yidir. Tura ma tedreḍ deg ubrid, din kan l'étape-nni n ugrud ad tt-tzegleḍ, ad truḥeḍ, ad txedmeḍ leḥwayeǧ i ixeddem umdan i yellan d ameqqran. Tafeḍ amek ad d-tiniḍ, yettucewwel di temɣer-ines, xaṭer yezmir ara ad iɛic akk, ad ifareṣ temẓi-ines, ad ifareṣ akken i yella, asmi yella d agrud, ad ifareṣ l'étape-nni. Xaṭer yella ugrud diɣen, yella l'étape ihi, ilaq ad yekk, d akala, c'est un processus, i wakken ad yaweḍ d amdan i yellan, c'est un adulte. Ad iɛic asmi meẓẓiy d agrud, ad iɛic après l'adolescence-ines, après ad iɛic d ameqqran. Asmi yuɣal adulte, neɣ, aṭas n ugrud i yelmed si l'étape-agi, ticki i yella akkagi d agrud. Aṭas n tɣawsiwin i yelmed, Meṣṭafa i yelmed ara akk annect-nni. Mi akka d-nenna, ad nuɣal yal ass ar Yillu, Illu, xas akka yebɣu, ayen yebɣu iɛeddi ɣef umdan, akken, xas akken i tudert-is tuɛer, xas akken i yesɛa ara ayen i ilaq ad yesɛu, meɛna Ṛebbi yetteɣram-d ayen-ik, yettak-d les opportunités anda nniḍen, yettak-d i yimdanen. Lakk diɣen ticki ad ttṣakkaden umdan deg ubrid, acu ttxemmimen, acu yeddawaren deg uqerruy-nsen. Ḥaca ayen n diri kan i yeddawaren. Mačči ḥaca ayen n diri. Lakk amdan ayen yettxemmim, ayen i yellan deg wallaɣ-is, d ayen-ik ara yexdem. D ayen-ik ara yexdem. Meṣṭafa, teḍra-d yid-s dɣa di tedyant-agi-ines, naf teḍra-d yiwet lḥaǧa akken yessewhamen, axaṭer yemlal-d yiwen urgaz i d-yewwin, i t-iɛerḍen, yenna-as: "Ruḥ ad tedduḍ akka yid-neɣ, yiwen usaru neɣ lfilm, ahat ad k-yeɛǧeb." Yewwi-t, yessken-asen-t-id akken deg yiwen umkan, akken waqila mačči siwa netta, ama imeddukal-is. Dɣa netta, asaru-agi, inul-it aṭas, mi yesteqsa iman-is akka, yesteqsa daɣen win akken i sen-t-id-yesseknen, yenna-yas: "D acu akka, yeɛni, d acu akka asaru-agi?" Ya, asaru-agi d ayen, dinna i temdint-ines, llan wid i iruḥen, sseknen-d asaru, lfilm n Ɛisa. Amek Ɛisa, amek i yuder tudert-is, diɣen Meṣṭafa yeqqim dinna, yewhem, yettwali kan. Ixeẓẓer kan acu yeḍran dinna, amek Ɛisa, amek i yuder tudert-is, wid i yettwalin ara, idɛa i Yillu, neɣ qqlen ttwalin, widak yeqqlen d iɛibanen, yesseḥla-ten, qqlen leḥḥun. Diɣen ayen akk i d-yenna d ayen yessewhamen, iwala argaz-agi d ayen yelhan kan i ixeddem. Akk diɣen, acu diɣen tiger tamawt Meṣṭafa, ɣas akken deg ubrid i yella, Meṣṭafa yeḥrec. Mazal-it tiḥerci, yeḥrec, amdan intelligent i yella umdan. Ɛni iwala Ɛisa yemmut. Ɛni Ɛisa amek akka yella, les acteurs anda nniḍen ur ttmettaten ara. Yewhem amek akka. Yewhem amek akka l'acteur-agi yemmut. Ṣṣeḥ, di les films neɣ deg isura nniḍen, ma yemmut. L'acteur à la fin toujours yetterbaḥ, toujours ad yenɣ akk widak yeknen contre-s, netta d ccaf ameqqran ad Netta deg ubrid-a. Mais Ɛisa iwala yemmut. L'acteur-nni yemmut, yewhem, yesteqsa ayɣer akka tura i yemmut. Ihi, netta diɣen, iwala widak i d-ixedmen lfilm-nni, iruḥ ɣer-sen. Iruḥ ɣer-sen, ihedder-asen, hedren-as-id diɣen, hedren-as-id, sfehmen-as-id ayɣer i yemmut. Lakk diɣen, netta yewhem, yesteqsay. Argaz yelha, argaz d ayen yelhan kan akk ixeddem i yimdanen, nɣan-t. Uzzlen idammen-is fell-aneɣ, sfehmen-as-id ayɣer. Akk diɣen Meṣṭafa yeḥka-yasen, yenna-yasen amek yettidir, belli deg ubrid i yettidir, si tallit-nni, si teswiɛt-nni, yesɛa 12 n sna, 12 iseggasen si leɛmer-is. Dɣa widak i s-d-yesseknen-nni, widak i d-yesseknen asaru-nni, nnan-as a Meṣṭafa, iyya ad tzedɣeḍ si twacult-iw. Ad tzedɣeḍ deg uxxam-iw. Dɣa win-agi i s-d-ixemmen akkagi, d-ixemmen akka tadawennit-agi, l'interview-agi, yessen Meṣṭafa, wigi i iheḍren akka d Meṣṭafa. Yenna-yas, ayɣer i k-yewwi? Yewwi-k axaṭer teqqleḍ d amasiḥi? Amasiḥi. Yenna-yas, xaṭi. Yenna-yas, yewwi ara axaṭer qqleɣ d amasiḥi. Yenna-yas, yewwi-yi axaṭer i yeẓra ara qqleɣ d amasiḥi. Yewwi-yi axaṭer yebɣa ad yi-iɛiwen. Yewwi-yi, yebɣa ad yexdem ayen yelhan, yekkes-iyi-d deg ubrid. Yenna-ak ihi, iruḥ, yeggan d twacult-agi-nni, si twacult-agi dinna i yelmed amek, acu i d tawacult. Axaṭer agrud ilaq ad iẓer acu i d tawacult. Tawacult, yella wacu yellan, yella wakken ad tiliḍ d tawacult, tawacult temyeḥmal, tawacult temqadar, tawacult tettcommuniquer, tella la communication, tawacult tella la relation bugar-asen, tawacult win i yellan d ababat si twacult, ilaq ad yessemẓi iman-is, ilaq ad isell i warraw-is, ilaq ad yettcawar tameṭṭut-is, ilaq ad yili akk wannect-agi. Meṣṭafa iwala akk annect-agi si twacult-agi. Dɣa d ayen i t-iswehmen aṭas, ini-as, axaṭer ma tikwal ikeččem-d s axxam yesker akka d-tenniḍ. Xas akken tawacult-nni qeblen-t, mazal ǧǧan-t yettɛici ar ɣur-sen. Ayagi d ayen yennulen aṭas Meṣṭafa, axaṭer s tidet yewɛer bac ad nefhem win yellan imxalaf fell-aneɣ, en même temps win yellan yewɛer. Xaṭer yewɛer s tidet, win anwa izemren ad iqbel yiwen deg uxxam-is, d adrugi, neɣ deg ubrid kan. Ur ẓriɣ acu ara k-yexdem. Deg ubrid kan, ad tugadeḍ ad k-yaker, ad tugadeḍ yiwwas ad k-yexdem ayen n diri, xaṭer ma tecfiḍ, neḥka-d akka yiwet n tedyant, dɣa ɣef yiwet akken tmurt, l'Australie, anda imawlan n teqcict-nni llan d drogués, isem-is, d iqeddacen n Rebbi, wwin-d drogué, yuɣal yeqqim ikesser ɣef yelli-s, ma tecfiḍ ɣef tedyant-nni. Mačči d ayen isehlen, ah? Mačči d ayen isehlen. Mi tawacult-agi, d tawacult iḥemmlen Rebbi, d tawacult i d-ittusawlen, d tawacult i yesɛan la compassion, d tawacult i twali tesɛa ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Walan Meṣṭafa, yembawel wulawen-nsen. Nnan-as Meṣṭafa-agi, ula d netta, yuklal ad yidir deg uxxam am netta am igerdan. Yuklal ad yettwasellek. Yuklal ad yidir deg uxxam anda tella la sécurité. Yuklal ad iruḥ ar uɣerbaz ad iɣer. Yuklal ad yesɛu ayen sɛan igerdan nniḍen. Ad d-ikker syi, anda tella teɣlest, la sécurité deg uxxam. Dɣa wwin-t s axxam-nsen. Lakk akka i d-tenniḍ, Meṣṭafa diɣen, twalaḍ kečč i d-tekkreḍ deg ubrid, yeshel ara bac ad tekkseḍ, ad tettixreḍ akk i wayen-ik, i wayen akka i yennum Meṣṭafa. Tikwal yetteffeɣ-d ar berra, iteddu d imeddukal-nni-ines berra, yeskeṛ, yettruḥ s axxam-nni n twacult-agi, yeskeṛ. Mi tawacult-agi d tawacult umnen s Meṣṭafa. Nnan-as Rebbi, axaṭer Rebbi yettamen yes-neɣ. Nnan-as akken yumen Yillu s yis-i, akken yumen Yillu s yis-neɣ, akken nella tawacult, ad namen ula nekkni s Meṣṭafa. Umnen yes, s leɛqel, s leɛqel, Meṣṭafa yeqqel yessufeɣ-d iman-is seg inṭaḍen-nni akk n diri. Tidet. Ihi d Meṣṭafa dagi, ad t-naf yuɣal-d, amek ad d-nini, transformer tudert-is. Am akken i ɣ-iwɛed Lmasiḥ, yenna-k ma tasem-d ar ɣur-i kunwi yeɛyan, yenneɛtaben, ad wen-d-fkeɣ asteɛfu. Akken ttwaliɣ, Meṣṭafa yuɣal iqbel Lmasiḥ di tudert-is. Ya, yeqbel Lmasiḥ si tudert-is, yeqqel ileḥḥu deg ubrid n Ṛebbi. Tura ma twaliḍ Meṣṭafa, s-tiniḍ i d-iɛedda akk seg wannect-ik. Yeqqel yesɛa, ɛla ḥsab teglizit-ines, i d-mlaleɣ ara yid-s, mi ɛla ḥsab teglizit-ines, ihedder taglizit akken ilaq. Xas akken ur iruḥ ara, mačči d tameslayt-ines. Akk netta i iruḥ ara ar uɣerbaz, i iruḥ ara si 6 snin, 15 sna, i iruḥ ara ar uɣerbaz. Mi twalaḍ, xas akken i k-iruḥ-nteɣ kra n leḥwayeǧ, xas akken i k-neffeɣ deg ubrid, nexdem, necceḍ, ayen akken i k-iruḥen, Illu yettarra-yaɣ-t-id. Ticki ad t-neḍfer, mačči ad ɣ-d-yerr kan ayen i ɣ-iruḥen, ad ɣ-d-yerr kter n wayen i ɣ-iruḥen. S tidet. Tura ma twalaḍ ayen yexdem Yillu, Ṛebbi si tudert-is, d ayen yessewhamen. Lakk diɣen Meṣṭafa dinna i d-yufa Illu, baba-tneɣ i yellan deg igenwan, xas akken nesɛa ara baba-tneɣ i yellan si, kagi baba-tneɣ i ɣ-d-yurwen akkagi, yella baba-tneɣ, yella Ṛebbi yezmer ad yili d baba-tneɣ. Ṛebbi diɣen d Ṛebbi i d-yettawin imdanen nniḍen ɣer tudert-nneɣ, akka i s-id-yefka tawacult-agi. Dɣa diɣen tura, sliɣ Meṣṭafa yesɛa aṭas n yimeddukal, aṭas n yimasiḥiyen i t-iḥemmlen, i t-iqeblen, ttawin-t-id s axxam-nsen. Qeblen-t akken i yella. Yuɣal yefṛeḥ, yuɣal yecreḥ, yuɣal mačči d win akken n zik-nni yellan deg ubrid, yellan yezga yettdrugi, yezga yettess ccrab, yezga ixeddem siwa ayen n diri, xaṭer ma telliḍ deg ubrid, ulac ad tḥefḍeḍ deg wayen yelhan. Dayen, d acu ara tḥefḍeḍ deg ubrid? D ayen kan i yellan ad yeḥfeḍ, ad yelmed umdan. Akk diɣen tura yufa-d iman-is, Ṛebbi yefka-yas-id tawacult. Tawacult-agi, d atmaten akk i nella, d atmaten akk d tiyessetmatin, tawacult-agi i yellan s Lmasiḥ, i yettamen akkagi ɣef Ṛebbi, d tawacult i nella. Lakk Illu, xas akkagi amdan i yesɛan imawlan, xas akka amdan yekker-d si teswiɛt yuɛren, i yesɛa ara ayen ilaqen ad yesɛu, Ṛebbi yezmer ad s-d-yefk kter n wayen-ik. Yezmer akk ad d-yerr akk ayen-ik, ad s-d-iɣurm akk ayen-ik, win i yesɛan ara imawlan, yella baba-tneɣ i yellan deg igenwan, d baba-tneɣ, lakk diɣen tella twacult n Ṛebbi, tiwaculin timasiḥiyin i ijemɛen akk imdanen i d-ikkren akkagi deg iberdan. Aṭas n yimdanen i ssneɣ akkagi, aṭas n yimeddukal i ssneɣ, kksen-d imdanen deg iberdan, kksen-d imdanen deg iberdan, zedɣen deg yexxamen-nsen. Daymi d-yenna Lmasiḥ, yenna-ak, baba-k d yemma-k k-ǧǧen, nekkini ur k-ttaǧǧaɣ ara. Xaṭer netta, Lmasiḥ ad k-yawi s axxam-is, axxam-is, neẓra d acu-t, d leslak, d axxam i ihegga, i ɣ-ihegga i lebda, i tudert tameɣlalt. Donc, ass-agi win yebɣan ad d-yas ar Lmasiḥ, Ṛebbi, neɣ Illu, yeldi-as ifassen-is, yeldi-as iɣallen i wakken ad d-iruḥ ar ɣur-s, i wakken ad isterḥeb yis, u ad s-yini, kečč d mmi, kečč d mmi i ḥemmleɣ, d keččini, kečč d mmi i d-xelqeɣ, ur k-id-xliqeɣ ara kan i wakken ad k-ǧǧeɣ ad tḍiɛeḍ, neɣ ad truḥeḍ deg ubrid n diri, meɛna nekkini aql-i dagi i wakken ad k-d-fkeɣ kra n wayen ilaqen i wakken ad tafeḍ iman-ik di tudert-ik. Ya, d ayagi, d ayen yessewhamen, xaṭer tura ma tmuqleḍ, nettusellek, Illu isellek-aɣ, nettusellek s la grâce, s ṛṛeḥma-ines. Mačči d tiḥlint i t-id-nḥella, akken yebɣu yemsex umdan, akken yebɣu yexdem, akken yebɣu yecceḍ umdan, ayen yebɣun yeḍru yid-s, yezmer umdan din kan ad d-iruḥ ar Yillu, din kan ad s-yesfeḍ akk ddnubat-ines, ad as-isemmeḥ, ad t-id-yerr ɣer ubrid-is, ad t-id-yerr ɣer tqeḍɛit-ines. Illu i yellan d ameksa yelhan, yettriḥ ara deg warraw-is, yettak ara afettus deg warraw-is. Yeqqar, netta ul-is yewseɛ aṭas, ul-is yeččur d leḥmala. Yeqqar i yimdanen, ayen tebɣuḍ txedmut, ayen yebɣun yeḍra yid-wen, iyyawet-d ar ɣur-i, ad wen-fkeɣ tudert, ad wen-fkeɣ tudert tameɣlalt, ad wen-fkeɣ tudert yesɛan lbenna, ad ken-ssizdgeɣ, ad wen-kkseɣ akk ddnubat-nni ɣef yiri-nwen. Xaṭer yefka-d ttawil, yefka-d Ɛisa Lmasiḥ, yemmut fell-aneɣ, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, ixelleṣ ɣef ddnubat-nni. Xaṭer tikwal ur nuklal ara, tikwal ttxemmimeɣ kan nekkini d iman-iw, s iman-iw ur uklaleɣ ara, bac kan Illu ad isemmeḥ kan akka-yini. Teẓriḍ ma txedmeḍ ayen akka-agi n diri, neɣ txedmeḍ lḥaǧa i ilaqen ara, ad k-ṭṭfen lḥebs, ad txellṣeḍ. Mi nekkni xas akken i k-necceḍ, yeččur akken wulawen-nneɣ d ayen n diri, d imdanen akk i nella, necceḍ akk, ulac wi yellan parfait. Mi Lmasiḥ, Ṛebbi yefka-d Lmasiḥ s ṛṛeḥma-ines, xaṭer Ṛebbi iḥemmel-aɣ aṭas, ixelleṣ akk fell-aneɣ. Amin. Dɣa dagi neḥbes tadwilt-nneɣ i wass-agi. Nessaram d akken ayen i d-newwi d ayen iɛeǧben wid i ɣ-d-ittwalin, kunwi i d-ittwalin, dɣa ad sen-nini tanemmirt, ad wen-nini tanemmirt, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Yillu. Tanemmirt, ar tufat.